Уӕрӕсейы регионты бӕстон диспансеризацийӕн райсдзысты 6 миллиард сомы чысыл цухӕй. Ныхас цӕуы коронавирусы инфекцийӕ чи фӕрынчын ӕмӕ сдзӕбӕх, уыдоныл. Президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд иртӕстытӕ райдайдзысты фыццӕгӕм июлӕй. Михаил Мишустины ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы низ ӕнӕфӕстиуджытӕ ныууадзгӕйӕ нӕ ацӕуы. Афойнадыл иртӕстытӕ ацӕуыны бӕрцы бахизӕн ис уӕззау фӕстиуджытӕй. Кӕд бахъӕуа, уӕд та дохтырты амынддзинӕдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ хи дзӕбӕх кӕнын райдайын.